Тахана и санна хаттар, мел дӀакхачар, ца кхачар бохуш долу хаттарш, уьш даиман эгна ду уьш. Цунна цу юкъара Ибн Хьанбал имам, Дела реза хуьлда, Дала къинхетам бойла цунах, вай имам ШафиӀичун царний Ӏилманах пайда эцна ву иза, лехара имам хилла ву иза. Ибн Хьанбал. Оцу Ибн Хьанбала и мел дӀа ца кхочуш олуш нахе каш тӀехь Къуръан дуьйшуш ца хилла цо, Ӏамал йойтуш ца хилла цо шен заман чохь. ХӀета цхьана дийнахьа цуьнан царний Яхьъя ибн МаӀин волуша, Ибн Къудама а волуша, кхин а цуьнан царний, цуьнан накъостий болуша, цхьа велла, шайн вевзаш волу стаг дӀа а веллина, сехьа болу заман чохьа цхьаъ бух сецна каш барз йистехь. ТӀаккха кӀезиг дехьа ваьлла юхахьаьжча цо, шена иза ган ма гиннехьа, и хӀун деш сецна ву стаг цигахь олу. Кхуза болчара цхьаммо олу, иштта Къуръан деш мел бала валуш ву иза. Хьавала ала цуьнга хьарам ду иза, бидӀат ду иза, хьавала ала цуьнга олу цо. Сехьавала ала цуьнга. Цо сехьавала аьлла дӀа а бахана цара иза, хьавала аьлла тӀевахана стаг хуьлу, Ибн Къудамас олу-кх имамега, Ибн Хьанбале, Дела реза хуьлда царна. ХӀай имам, иштта цхьа цӀе йоккхий цо, фулани олу цунах, хьенех вевзарий хьуна аьлла, вевзара шена. Цуьнгара элчано аьлла аьлла хьадисаш, цо аьлла дийцина хьалха хьадисаш, цхьа а цуьнгара хьаэцний ахь, къобалдиний ахь олу цо. Оцу хьенех элчано мел аьлла долу хьадисаш, асхьабашкара цо хьадеана долу хьадисаш, шадерш къобалдина ду ша олу цо, тешаме ву иза олу цо, сикъат олу цунах. Хьадис шегара хьаэца йиш йолуш, тешаме ву олу цо иза. Цу меттигахь цо и ала ма аьллинехьа, делахь шена цо олуш хезна дара хьуна, цо аьлла олуш. Ӏумар ибн Хаттаб, Дела реза хуьлда цунна, шен кӀанте Ӏабдуллахье васият динера хьуна, аьллера хьуна цо, ша веллачул тӀаьхьа шена Къуръан дешан мел ло аьллера хьуна цо, аьлча, сиха олу цо, юха гӀо ала цуьнга, шен болх чекхбаккха ала цуьнга олий. Юха гӀо ала, болх чекхбаккха ала олий. Цу меттигахь цо ала ма аьллинехьа, и оццул тӀаьхьа дуьйна маго волало иза. И къамел шена хьа ма деънехь, маго волало иза. Оцу меттигахьа цунах хоттаделла догӀуш Ибн Къудамас дийцина цхьа риваят ду, шен хилла долу гӀенах хилла долу къамелехь. Шена гӀенах гира боху Ибн Хьанбал дӀакхелхинчул тӀаьхьа. ГӀенах гира шена. ТӀаккха чӀогӀа дагахь даьлла ша вара боху иза. Цу хенахь и мел дӀакхачар, ца кхачар бохуш долу хӀума. Оцу меттигахь цо Ибн Хьанбал гӀенах ган ма гиннехьа, чӀогӀа хаза суртехь гӀенах го-кх цунна Ибн Къудамас, ша гӀенах хотту боху Ибн Хьанбале. ХӀай имам, хӀинца хьо Далла дуьхьал веана а ву хьо, хьо эхарт герга веана а ву хьо. ХӀинца муха го хьуна и дуьнен чохь и мел дӀакхачар, ца кхачар агӀо муха го хьуна аьлча, Ибн Хьанбале хаьттинчу хенахь Ибн Къудамас, Ибн Хьанбала олу, Дела реза хуьлда цунна, дуьнен чохь ша и мел дӀа ца кхочу бохуш, масъалат иштта ала а олуш, и ца кхочу бохуш, яьккхина йолу хан яьккхина а ма хилара ша. ДӀакхочун цхьа шеко яц хьуна аьлла цо, цу гӀенах аьлла олу цо. Цул хьалха дӀакхалхале хьалха цо олу Ибн Хьанбалас. Цо бен аьлла дац оццул чӀогӀа иза. Вай имам ШафиӀичо доӀа де аьлла ду меттиг. А Ибн Хьанбалас хӀун аьлла? Велла волу стаг, веллачу я беллачарах верг, милла велахь бен дац аьлла цо. Цуьнан бух висинчара бусалба наха, шен безаш волу бусалба нахана ша Ӏамал яийна, я Къуръан дешна йойла цо иза, тасбихьаш дойла цо, муьлхха Ӏамал яийна цо, и церан цӀе яьккхина волавелла вацахь а, кхано вала ма ваьллинехь дагадеана цӀе хьажа, хӀара Ӏамал мела яьлла, оцу хьенехан беллий-кх ша аьллачул тӀаьхьа, цо цхьа а доӀа ца дахь дӀакхочуш ду хьуна, и Китай-махка дӀавеллина велахь, аьлла цо Ибн Хьанбалас. Дела реза хуьлда цунна. Цундела оццул волу имама тахана кху дуьнен чохь мел дӀа ца кхочу бохуш болчу наха дукхах болчара шаьш Ибн Таймияс аьлларг, Ибн Къаййимас аьлларг хьалоцуш ду цара, Ибн Хьанбал мазхӀабехь бу бохуш уьш а бу. Оцу имам Ибн Хьанбалас аьлла ду-кх иза цу заман чохьа ца кхочу бохучу хенахь, дӀакхачар.